Bir müzika koyulup, bir top ortağa şakırlat. Mısalga, ağa zıng zıng deyin kese özünüz çıkıp biliyisidir, iki yüngüz. Zıng zıng bilip atkan kese köktem deyim. Zıng zıng oruna ket kılat, köktem biydi jalgastırıp kedet. Tüsündük koy, bir müzika sayın, bir top ornına oturadı. Kim finalga çıkıp birinci orna alat, birinci orna altın, ikinci orna klem, arkadaşlar tık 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 beri beriz. Sizlerden bir gana ötünüş, ötürk olsa da şapala kurup oturayık. Baslaydın, grupa Nibara! Ерекеге қошемет қайда қосуға кішкене. Эй! Служақтар қайда, служақтар? Ойда! Кассастар қайда, кассастар қосуға! Ой-ой! Нормально? Келіңіз. Так, 5 жұп биледі. 5-еуінің ішінен 1 жұп ойыннан ұшады. Ол группа. Самайым аға. Есіміңіз? Қадыр. Қадыр аға. 5-еу тұр ғой. 5-еуінің ішінен біреуін. Kim? Kadige? Biriyon? Aydamayın. Korkmanız Kadige? Siz kuda mısın ben bu kişi? Her kuda koy. Kim bu lisi? Hiç kim en meydamay? Bak sizden sorayın sen bu kişi. Berber. Al zogar jaktan sorayın. Assamayın. Ağa toy kutu olsun. Esiminiz? Tülügün. Tüge? Kağ endi ağayın ülkenin retinde. Любой біреуін. Жезем әкімді ұят қой, мен біреуін шығап тұрсам, басқа біреуін сұрашы, әпкеңді сұрашы, әпкеңді. Әпкеңді сұрашы дегеніз, ерік сізден сұрап атырық қой. Мен ұят болады ғой, бұлай шығып кеттеген мен. Мынау десең болды. Құдалар өңкей бәрі. Құдай ай, кімнен сұраймыз, кімнен сұраймыз. Ачкиімен қарап отыр ғой, нақты ағам. Қасында отырып алып. Ассамайым көке. Есіміңіз? Өрісбек. Кім? Өрісбек. О, ағам, Өрісбек. Ойлайым сізден сұраған дұрыс деп. Бесеуінің ішінен біреуін кім? Мына Служақтың ар жағында тұрған екі пар. Ананы ма? Аға, не ма? Бір шанс бермейміз ба? Бер, бергің келсе. Маған да бәрібір десеңші. Бір шанс берейік. Бір шанс берейік. Я. Өрісбек аға ма, неаққа бір көк шай, бір кальян алып келіңдерші. Аға, қарап отырыңыз. Бастайтын сіздер. Апке, осы биді күнде ашқарынға үш рет қайталап жүріңіз. Фигураң зыңдай болады, атычай. Көктем! Служақтар естілмейді. Сіздің бейіңіз бар емес па? Анау бейт, магазин алдында тұрады ғой бейт, үрлеп қойған.
Клиент чакырады го, клиент чакырады го. Вообще необычный го сиздин бийиңиз. Красавчик. Сиздин бийиңиздин касында Майкл Джексон садага кетсин. Молодец. Күчтү. О, Бигөкө. Кимди чыгарабыз, Бигөкө? Бирөөн чыгарайык. Сол эки го, башка унам. Ağır çıkadın buldunuzlar. За что? За то, что sen nükte nükte giyvagansın. Kani kel kel kel. Siylik. Ağa kesin işte. Oy ökülü koğun. Küştü. Ağa ana siylik sizge. Oy ağa sizge siylik beri bat. Çok kiske adı bir olasın. Ağa. Ağa ökülü mi ağa? Мынау кімнің бопашы? Қой, қой аға. На, құтты болсын сізге, құтты болсын. Ничего, успеха, нормально, нормально, нормально. Дұрыс айтып отырсыз, дұрыс айтып отырсыз. Ашығын қарап отырсыз, ашкемен қарап отырсыз, нормально. Дұрыс айтып отырсыз. Ары қарай, бастайтын группа Зың-зың, Лампада, кетті. Ой, де! Bismillah, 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 bismillah. Мен мындай ламбада бір жет көрдім мен. Не пара, көрсетші ламбада, не пара. Көрсет, көрсет. Chorando se foi quem dia só me fez chorar. Chorando se foi quem dia só me Ağa ne istiyorsun çocuğuz? No, lamba da mı? Yok. Kuktiyem. Kuktiyem. Lamba da, lamba da, lamba da. Chorando estará ao lembrar de amor que dia não soube cuidar. Kuduge, kursuçu, lamba da, kursuçu, kuduge. Git, lamba, lamba da. A recordação vai estar pra sempre aonde Ainal, Ainal. O amor faz perder encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por dia, instante foi rei. Cuda! Lamba de lá! Красавчик, diga. Бигөкө! Кім, Бигөкө, айтыңыз, кім? Көкпелей берсін, кім? Басқа адам жоқ па? Сіз, сіз, күшті айтасыз сіз. Ешкім көңіліне қарамай деген сіз. Кім аға? Ой, сізде бір шашлыкке 2000 теңге қосқан адам ұсаптан. Өзі біледі ғой, өзі біледі ғой, өзі айтайын деп тұр ғой, кім? Осы мен ана қали досым жанына кім келеді сол кетеді ғой. Қали екеніңнің не паран шығарамыз ба не? Күшті биледі ғой, күшті биледі. Қазір жоқ жоқ тұра бер қазір алып қаламын алып қаламын тыршы алып қаламын қазір келемін аға кім деймін ғой көктем деңізші о Бигөкө кім шығарайын мен ағадан сұрап отырсам аға әйелдерін сұрап отырған ес кім қайсы ол көктем деген көктем ғой көктем көктем қалеке өкпелеші болмасын сейсе бар зарина келіңіз келіңіз аға кетті жүріңізші неге өкпелеп кетті бара жатырмыз зарина босай тезтез кетіп қалады ғой қазір әй жаңа бір аға ағаға ағаға кімге құтты болсын күшті мә вообще бар ғой әдемі қазір сізге шикмай береміз дайын тұрын аға ау енді үшіп қалды соңғы би группа не пара сіздер ар жаққа барып тұрыңыздар аға әпке одан кейін құдеке сәл берірек тұрыңыздар сәл берірек сен өзің таңдап алдың ма ана қызды сен вкусың күшті екен шынар сен вкусың жоқ екен таняха билейік берірек билейік бері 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 мына кішкентай балаларды алайық зың зың соңғы би Соңғы би
kim birinci orun alat? Altın. Sonduktan da şarşamanı koyamız. Kazakşa. Koldan gelginçe. Молодцы. Рахмет, рахмет. Келе қойыңыздар. Көке, не пара, екі жұлдыз. Ал, алтын кімге бұйырады екен? Қазір, бі көке, сізден сұрасам ке, халық өкпелеп қалайын деп тұр. Сондықтан да халық бағасын берсін. Үш жұпқа жеке-жеке қол соғайық. Кімге қат шапалақ ұрылды, кім мықты болды, соған бірінші орынды береміз. Дайын болсақ. Группа «Не пара». Группа «Зың-зың». Группа «Екі жұлдыз». Кім ұтты? Biz tuttuk. Oyma koyun. Üşüyü de mıhtıken sonduktan da Allah neyiz ottur ağa? Mıhtı boptur olar. Görükçe, iki yıldız. Мен аларға бірінші орын бермесе, мына айқайлағандарын бәрі мен ұстап алады ғой тойдан кейін. Көрініп тұр ғой өзі. Дұрыс па? Өкпереніш жоқ қой. Ай, тоқта. Шитмаймын. Алтын қалай болады екен? Аха. Ал, сіз негізі келіңіз. Кім боласыз? Жиен қыз болам. Жиен қыз, жиен қыз. Жиен қыз. Бер-бер, ой. Я, а зато мынау құда. Аха. Жо, құдаға бер, құда. Құдаға бер, құдаға бер. Нұржан, құда. Ой, құда, құтты болсын. Жиен қызға береді шығар өзі. Өзі жиен қызға береді шығар деймін. Құдаға алтынды бермеймін, жиен қызға өзі қой, құдаша мынау ұят болады деп береді шығар. Өйткені ана алтын жеңіске де просто. Ойбай. Шынарда керек емес дейді ғой, сразу алып отыр ғой, а? Ойлағам ғой, қой, сен құдасың ғой, өзің ала бер деп. Мақұл, құтты болсын, шапалақ ұрық бақ. Рахмет. Құда, құда болсаңшы да. Да? Маған емес, анаған айтсай. Және екінші орынға. Бере беріңіздер, төртеуіне күшті қылып берейік. Мына Астанадан ке. Әй, Зарина, әй, не деген қыз? Кіл. Құдай, әй, шатастырды ау. А, ой, мына күшті екен ғой, мына кілемнен де күшті апкен ау. Астанада шитмай жоқ деп естідің ба? Қол соғып шығарып салайық, рахмет, сіздерге құтты болсын. Әй.